Lede jingring jo na liba isa san nyara, na nako Tsingrangba cha yu tsiridi atsa khadoi. Heba nyanya Naga Missions Movement Pulpit Exchange thapche la nara zarona rocheko atumung de kanyangse na khechore. Tsingrangba na arora apo moa chasong ko isa na changyang thapche amala hi amoa nung amala ngunung ba tangki tanang na pamnung. I take this time to express my sincere joy and a privilege to stand here and be a part of this blessed service of two church coming together of Naga Missions Movement Pulpit Exchange Program. It is my great honor on behalf of Sangtam Baptist Church to welcome and extend our warmest greetings to the newest member from Pochury Baptist Church who have come here in our midst to have fellowship together. Thank you so much for coming. Hearty welcome to all of you from our open hearts and with a cheerful smile. Today we have Pochury Baptist Church led by pastor and all the members as a representative. So may I request all the new members to kindly stand for a minute and show your beautiful faces to our congregation. Isa malung na kanyang na ke tangjanong. Thank you so much. You may be seated. Once again, a hearty welcome. We hope and pray that you will all have a comfortable and blessed experience in the house of the Lord. Thank you once again. Chengyang khewa nung thapche ina isa pam ning lai na hida kimechire. Sangtam Baptist Lithro Dimapur, NMM Pulpit Exchange Program with Pochury Baptist Church Dimapur. Theme, One Flame, One Mission. Order of Service, Leader Miss Lilongla. Invocation, Lipisela Women Pastor. Opening hymn, Jesus Leads His Army. Prayer for NNM by Reverend Tritong Pastor, SPLD. Special song, Shouting Time. Offertory prayer, Deacons, SPLD. Message through song, Mrs. Kaylee Drakha. Word of God, Juasi Nyuvi, Pastor of Pochury Baptist Church, Dimapur. Benediction, Mass. Amasa, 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 lipcho apam bichai abadongra. Hiba nyanya na amasa, kukhambuki abadongba wa Jisu, nama banongba, ira tasi mazi, sumazi na chingna lerdi, shipnung lile wa. Amaiba wa Tsingrangba, ira tasi mazi, sumazi, machi machi manyiti apam akhuti banane ira masachi, nana malang bichana hi. O Nazareth Jisu hiba bikha wa. Akyangba kenya na rur ti kyang sa abadongba wa Jisu na akyangba khe mayung chinin thapana hi bo wa na te kichoi na hi. Chani nyimong hi amaiba wa Jisu. Nagaland Baptist Church Council poki. Naga Mission Movement na hiba pulpit exchange thapchi arang che kechona. Ashu ko amanyila na lithro ti shirda na wa na mapoya kyo wa na ning siya le. O amaiba wa Tsingrangba hiba bikha wa lithro khatu la wa. Hiba ashibulong tiki na tsiyaro. Amaiba wa Jisu na Tsingrangba ra anma na ho ting na hi. Na Tsingrangba ra anna masa na lang na na hi. Amaiba wa Jisu wa hiba ashibulong ikhu na. Ira abadongba Tsingrangba Naga Mission Movement yo. Abadongba wa na te nyingcho na liba hiri wa lamchung ti wa na tingki ti ako ngono banongba na Tsingrangba na trona na lang na na hi. Mato za amaiba wa Tsingrangba hiba wa ama puku yong si ira zero na lide wa ira tasi mazi apam wa Tsingrangba na chingdi hiro na na masa che jepo. Amani along mazi, chang mazi sokpa hiri apam sa Jisu ni la na ipiri na hi. Amasa wa Tsingrangba na mai zurdi na ma panong rodi. Atrangi amani kuna lang thari chang mazi sokpa along mazi lang thari lam che lam sokpa ke along mazi loro. Jisu ni la na masa chiri na hi. Hiri pam jijo jiti apam Jisu ni la na masa chiri. Ira kang apam masa china kila hirori na hi. 11 ningdang isa machang da tangki na manjare. O ami chaupa hara khamje chabu makora kang saurang. Na achomang na yang ilam na ira khatang ro kang chomang ro cho tani ala sere. Hallelujah. Ira khamje chabu Jisu. Na chingde ta se made na chingli ma akang ira na karo. Ira na nyingchoba adi da shila. Missionary hajar thare. Mate chano nyingchoba. Hajar asam na in his arms, in the arms of Christ my Savior. Oh, there are 10,000 charms. It shall time in heaven, a sinner once lost is found. It shall time in heaven, salvation has been brought down. No wonder the angels rejoice to know my sins have been covered by the crimson flow, and now I'm feeling fine. I'm walking on a highway with my Lord, my name is written down in the courts above. It shall time in heaven, oh yes, it shall in time. Come ye weary, heavy laden, lost and ruined by the fall. If you dare reveal your banner, you will never come at all. It shall in time in heaven, a sinner once lost is found. It shall in time in heaven, salvation has been brought down. No wonder the angels rejoice to know my sins have been covered by the crimson flow, and now I'm feeling fine. I'm walking on a highway with my Lord, my name is written down in the courts above. It shall in time in heaven, oh yes, it shall in time. It shall in time in heaven, a sinner once lost is found. It shall in time in heaven, salvation has been brought down. No wonder the angels rejoice to know my sins have been covered by the crimson flow, and now I'm feeling fine. I'm walking on a highway with my Lord, my name is written down in the courts above. It shall in time in heaven, oh yes, it shall in time. No wonder the angels rejoice to know my sins have been covered by the crimson flow, and now I'm feeling fine. I'm walking on a highway with my Lord, my name is written down in the courts above. It shall in time in heaven, oh yes, it shall in time. It shall in time in heaven, oh yes, it shall in time. Khotom hua din bi dikhi ase. Asurit kam khan bishi dikhi ase. Apni laga bhal kam shuru hobi. Isor apni ke inam dibo. Dukh ase na kobi, apni laga atma karne. Sorgo te thakibole tayar hobi. Sob moi bi bodli hoi ase. Nijor bi dia tu bodli hobi. Itia tu pap kam khan chari lobi. Sorgo te jabole hi bisari lobi. Apni laga bhal kam shuru hobi. Isor apni ke inam dibo. hoise. Nijor laga atma ke tayar hobi. Isor ahibole samai tu nai. Khushi laga rasta ke bisari lobi. Apni laga bhal kam suru hobi. Isor apni ke inam dibo. Dukh ase na kobi. Apni laga atma karne sorgo te thakibole tayar hobi. Nijor laga atma ke bachai lobi. Homoi tu bhal nai, tayar kuri lobi. Sorgo te jabole tayar hobi. Sorgo te jabole tayar hobi. Thank you. I, on behalf of Pochury Baptist Church Council, Executive Secretary para loi kena, Mission Secretary para loi kena, aji ama khan 10 churches Pochury Baptist Church bitor te Sangtam Baptist Church Association logo ja ase, and on behalf of our association, ami warm Christian greetings ama khan laga Isor Jisu Krista laga nam para loi kena apni khan ke log kuri ase. Secondly, I also bring warm greetings from Pochury Baptist Church, Dimapur. Ama khan Dimapur te thakia town church choto family ase, aro ama khan bisasi dangor choto kiman ase, ama khan khushi loi kena apna khan logote ahi kena log kuri ase. Sangtam hoise koile alien nohoi, ekdam mon osor te thakia laga church aro tribe ekta ase. Puila para sati satni khan thaki kena ahia. Aro sobse important ama khan few years back Zijong la bi ama khan logote ahi jaise. Kunba tu jani thakibo, apni khan Kiphire la association te kam kuri thakia. Aro etu sal age te bi Vili la aro ahi jaise. Apni khan para bhal bhal tu ama khan ke dia karne ama khan bishi khushi para thaki ase. Aro Sangtam hoise koile ama khan tu osor te thakia nishina warm feel kuri kena thakia manu ekta ase de koi kena apni khan ke bi etu janai di ase. Ama khan laga church logote around six, seven Sangtam maiki ase, Pochury loi kena eki logot Dimapur church te member kuri kena thakia. Etu karne apni khan laga in-laws khan behalf para bi apni khan ke greetings dia ase de. Ama khan para tai khan ke bhal para loi kena thaki ase de koi kena apni khan ke assure kuribole mon ase. Paris ahi ase, aro yate first time khara kuri ase. First aro ahibo na nai najane, life to age te. To aji tu kiman time lobo paribo, ami loi lobo koi kena apni khan ke etu age para koi di ase. Ama khan laga church etia develop bishi kuri ase, aro develop kuri kena ahia ama khan etia church site notun bi kam kuria suru hoi kena ahia time te apni khan laga pastor para koise, etu umbrella nathakia khan tu church te ahia nai. To coming Sunday te ama khan etu umbrella tu ahi kena fundraise kuribo. Church nathakia khan logote, umbrella nathakia khan logote. Etu hi bhabana ahi jaise. Aji NMM laga Sunday te 14 churches from Sangtam Baptist Church Association, Pochury area te ahi ase. Town churches te etu Dimapur ekta, Tulazuma te ekta, aro Chumukedima te ekta. Ekta ekta etu change kuri ase. Alag tu sob Pochury area te ja ase. Aro ama khan tu 10ta church jaise, hoile bi apna khan tu 14 church ahise. Apna khan ke ama khan rasta sa ase, elder brother nishina ama khan apni khan ke sa ase. And ama khan Dimapur church bi yate ahia toh apni khan laga ashirbad lobole ahishe, apni khan logo para learn kuribole ahishe de koi kena etu janai dibole mon ase. NMM para topic dishe, "One Flame, One Mission." Etu opor te ama khan eki logo kotha kuribole mon ase. Hoilebi, etu opor te ama khan ami topic loi kena "One Flame, One Mission" etu kotha kuribole mon thakia toh, we want to see about discipleship. The cost of discipleship koi kena ama khan eki logo Luke chapter 9. Ama khan Bible thakishe koile eki logo khulibo, ami para English para puri dibo, aru apni khan nijor laga Bible toh saile ami para hi sob karne puri dibole mon ase. I want to read from the Gospel according to Luke, Luke chapter 9, verse 57 to verse 62. Etu laga passage te saishe koile opor te likhi kena ase, "The cost of discipleship." And here I read for all of us. Now it happened as they journeyed on the road that someone said to Jesus, "Lord, I will follow you wherever you go." And Jesus said to him, "Foxes have holes and birds of the air have nests, but the Son of Man has nowhere to lay his head." Then he said to another, "Follow me." But he said, "Lord, let me first go and bury my father." Jesus said to him, "Let the dead bury their own dead, but you go and preach the kingdom of God." And another also said, "Lord, I will follow you, but let me first go and bid them farewell who are at my house." But Jesus said to him, "No one, having put his hand to the plough and looking back, is fit for the kingdom of God." This is the word of God. Etu opor te hi ama khan Isor laga kotha aji alop bhabna kuribole mon ase, alop hunibole mon ase. Mission koishe koile, giving koishe koile, ami kisa ekta yad ahi jai. Aro ami etu koi thake. Bishi purana hoishe hoile bi koi thake. Because that story is still very relevant. Duijon manu phika khai kena kotha kuri thakishe. Mission laga season toh ahishe naki, tai duijon laga conversation te ami bhabana te. Mission laga season toh khotom hoishe naki moi bhabana te. Toh eneka kuri kena kotha kuri kuri ja time te ekjon manu para ekjon ke koishe, "Sathi, ami bi utu manu nishina dhun thakile, nohoile bi ami bi paria manu thakishe koile, ami laga dhun tu na adha tu moi ministry mission karne dibo ho." Tai tu ekdam etu khan koi koi thakia time te tai laga sathi para huni huni kena last te tai ke koishe, "Sathi, apuni laga mon tu kiman bhal ase na? Moikhan mission week tu khotom hoishe, hoile bi Christmas bi osor te ahi ase. Apuni laga etu gahori duita thakia tu ekta di dibi na." Tai la sathi tai ke sai kena, "Eh, apuni bi etu jani jani dikhi dikhi ene ki koi ase? Na? Ami duita ekla ase koine jani ase, ekta dile kineka hobo?" Eneka reply kurishe koishe. Ami bhabana kuri thake, many Christians have become convenient Christians. Mission laga kotha kobole tu bishi asani ase. Hoile bi mission laga kam kuribole tu it has a cost. And the cost of discipleship koi kena aji ama khan eki logo kotha kuribole mon ase. Matthew 28 te saishe koile, Matthew 28 te saishe koile around 2000 years, almost 2000 years te Jisu Krista para tai khan laga disciples khan ke koi kena patha tu, "Go and make disciples of all nations and to the ends of the world," koishe. Itu laga mandate, itu laga command lui kena aji for almost 2000 years Christian mission khan kam kuri kena ahi ase, to go and make disciples. Aro aji Jerusalem para, Judea para suru kuri kena dunia sob te punchiwole hoi ja ase, aro Christian para itu world te sobse bishi hoi kena thaki ase. How did that happen? Itu kinika hoishe? Sangtam laga bosti ekdam corner te bi ahi kena gospel punchi jaishe. Pochury laga ekdam last bosti te bi ahi kena gospel punchi jaishe. Kinika, how did that happen? Somebody somewhere became a disciple. Somebody somewhere took that cost. Eneka hoi kena hi ama khan aji aram para thaki ase. Isor jani kena life to abundant life hoi kena thaki ase. Aji eki logo yate itu passage te Jisu Krista para tinjon manu log kurishe. Jesus met three person. Itu tinjon tu yate ekbar sawole mon ase. Kinika manu ahi kena Jisu Krista log kurishe. To Luke 9:57 to 62 saishe koile, it talks about the cost of discipleship. Verse 57 te ama khan saishe koile ekjon manu ahi kena volunteer kuria manu. Second manu ahi kena saishe koile Jisu Krista para matia. Third wala tu tai nije aro volunteer kuria. Itu tinjon ama khan pabo. But ama khan first Judaism nohoile bi Jewish tradition culture te discipleship tu ki ase, itu eki logo in very short brief itu sawole mon ase. What is discipleship? Judaism te ama khan itu discipleship koa matlab tu, a disciple or a discipleship means adopting the philosophy and the practices and the way of life of his or her teacher. To itu disciple tu kun ase koi kena Judaism te saishe koile, Judaism te itu disciple tu he or she is a student or a learner. Hodai hiki thakia manu ekta ase. Itu ama khan ki logo background te rakhi thaki kena ama khan itu disciple tu sawole mon ja ase. To disciple koishe koile, the primary task of a disciple is obedience. The primary task or the most important task of a disciple is obedience. Itu eki logo ama khan bhabana te rakhi kena Jesus movement to save the world tu aji ama khan ke punchia tu itu tinjon logote compare kuri kena ama khan laga church ama khan kinika ho ase, itu eki logo bhabana kuribole mon ase. The first person yate ami khan dikhia tu verse 57 te, he volunteers. Jisu Krista tu tai laga disciples khan eki logo ministry kuri kena ahia tu dikhise hola tai. Manu crowd bishi tu tai laga piche te ahia tu tai dikhise hola. To tai bi itu sai kena khushi paise neki? Jisu tu ek din tu king hobole ase. He is one day becoming a king. He will be popular. He will be rich. He will have a palace. Itu karne tai laga piche ghurise koile moi bi kiba pabo hola. Bhabana ghurise neki ami bhabana te itu manu tu? And he said, "Lord, I will follow you wherever you go." Apuni kut kut jabo, ami apuni laga piche te ghuribo de, koise. Jisu Krista para tai laga bhabana tu janise neki, tai laga mon tu janise neki? This man came with a wrong motive, a profit-minded disciple. Itu karne Jisu Krista para, "Ahibi, ahibi, ami laga kam kuribi," koi kena tai ke matia nai. Tai laga reply tu, "Oh, very good, apuni bi ami laga kam kuribo," koi kena matia nai. Jisu Krista para tai ke reply kurise 58 te, and Jesus said to him, "Foxes have holes and birds of the air have nest." Hoile bi ami tu, the Son of Man, manu ke save kuribole ahia tu matha aram kuribole jaga bi nai de, koi kena tai ke koi dise. Itu foxes aro birds tu, they have little importance in life. To etu important iman nathakia hola bi tai laga nijor jaga ase de. Hoile bi ami apni khan ke bajabole ahia manu tu ama laga matha tu aram kuribole jaga bi nai. Jodi apni bhabna kuri kena ami logo para aram pabole, dhun hobole, nohole bi nam kamole ahi ase koile, etu bhabna kuribi. Jisu Krista tu etu message di ase tai ke. To etu passage sai jaise koile, etu manu laga chehra, etu manu laga kotha tu khotom hoi jaise tate. Ama khan eki logo bhabna kuribole mon ase. When he said that, "I will go, I will follow you wherever you go," koa to ekdam bhal ase kotha. And it is a right proclamation of a disciple. Hoile bi ki hoise, tai laga motive tu alag thakise. Tai laga vision aro tai laga call tu alag thakise. What happened? He did not count the cost. He did not count the cost, and the cost was, tai bhabna kuri kena ahia to, tai pawole nohoi na, tai ki thaki ase, itu bi khotom hobole ase. Itu laga cost tu tai count kuria nai. Ami khan John chapter 13 verse 37 te saise koile, itu same kotha tu Peter para bi koi de. John 13:37 te koise, Peter said to Jesus, "Lord, I will follow you wherever you go. I will even lay down my life for your sake," koise. Hoile bi bishi din na jai kena, on the night Jesus was arrested, Jisu Krista dhuria laga rati te, Jisu Krista to na jane koise tai. Peter did not count the cost. Ki ahi ase, etu khan tu count na kuri kena thakise. And the cost in this first person is he should suffer. Disciple ekta hoise koile, he should suffer, but he was thinking only about profit. Ama khan tai laga first person laga cost tu etu eki logo bhabna kuribole mon ase. Tai laga call, tai laga mission loi kena Jisu Krista follow kuribole ahise. Itu na paribo. That is not the work of a disciple. Disciple to tai laga master laga kotha, tai laga master laga call, tai laga master laga vision, itu khan follow kuribole lage. Many of us today, itu first person saise koile ama khan Christian laga society te, out of godliness and out of the ministry and out of the spiritual works para ama khan nijor profit loi kena thakia, itu ama khan dunia te bishi dikhi ase. Aro ama khan Naga society te bi bishi dikhi ase. It is very hard to understand Christian way of life through our carnal perspective. Itu khao mongso para ama khan Isor laga kam aro Isor Christian life tu bujibole bishi tan ase. Dhun nahobi, dhun nahobi koa laga nohoi. It's not about not to be rich. Dhun hobo lage, millionaire, billionaire hobo lage Christian khan bi. Hoile bi Jisu Krista para yate koa to, "If you have decided to follow me, seek first the kingdom of God," koa ase. Jodi apni ami laga piche kuribole mon ase koile, ami laga kam hi age kuribi koa ase. And the first person was not ready to suffer for Christ. The first person came with a heart to accumulate and not to empty himself. Itu first person logote ami khan paise. Second person, Jesus para yate ahi kena log kuria tu, Jesus invited him. Ekjon manu ahi kena volunteer kuria piche te, tai ke kotha kuri kena ja piche te, tai para ekjon manu ke ahi kena, "You follow me." He invited. Second person ola ke invite kuri kena tai ke follow kuribi koise. Hoile bi, that man replied, "Let me first go and bury my father." Ama laga baba tu first jai kena mati te thalibole dibi. "Let me first go and bury my father." Jesus said to him, "Let the dead bury their own dead, but you go and preach the kingdom of God." Second person te itu koa matlab, aro tai para reply, invite kuri kena reply dia matlab to ami khan duita bhabna kuribo pare. First te, either he is lying. Second to, either he is taking excuses. Ami khan duita bhabna kuribole mon ase. First, jodi itu manu para koa, "Let me first go and bury my father," koa time te, hosa bi tai laga baba tu muri kena thakishe koile, itu manu tu tate nathakibo. Kile koile Jewish laga tradition, Jewish laga custom te, baba nohoile bi family members ekjon murishe koile, itu whole week, the whole week ekta to tai khan mourn kure. Dukh te thake. Sapha nohoi koi kena consider kure. Ghor te ekla thake. To murishe koile tai tate nathakibole ase. Etu karne tai baba tu muria nai hoile bi Jisu Krista laga piche te najabole karne maybe he have lied. Second, maybe he is taking excuse and maybe he is speaking the truth. Baba tu ketia muribo najane, bimar laga bisna te ase. He is sick, he may die anytime. Etu karne tai ke first etu muria piche te bury kuri kena ahibo. Etu option duita ami khan consider kuribo pare. If that is the case, ami khan yate bhabna kuribole mon ase, the son probably is the eldest in the family. Kile koile Jewish laga custom te, tradition te, the eldest son in the family takes the responsibility of the last rite of their parents. Kile koile tai laga family laga baba laga property tu two times more than the others tai pabole ase. Jewish laga tradition te. Alag siblings khan logote komti hoi kena tai double times pabole ase. Etu responsibility tu hoile bi tai kuribole lage. To etu second person ahi kena log kuria time te etu manu ahi kena log kurishe. The meaning is that yate Jisu Krista para reply kuria laga meaning ami khan ki logo bhabna kuribole mon ase. Jisu Krista para tai ke koishe, "Let the dead bury their own dead." Etu muria manu tu kina muria para dhalibo? Etu ami khan question kuri thake. Hoile bi, etu yate matlab kuri thakia tu, "Let the dead bury their own dead," koa tu, etu matlab tu, those who have their priority on the physical life, hoile bi, in other words, those who have their interest in their physical life. Etu khan para hi etu care kuribo, apuni tu ami laga spiritual life, ami laga kingdom karne worry kuribi koi ase. Kile koile Jisu Krista para tai ke reply kuria tu, immediately he said, "But you go and preach the kingdom of God." Urgent. Kuntu hi urgent ase yate ama khan sa tu. Manu muria upor te Jisu Krista para koa ase, etu charibi, aro ami laga kotha hi jai kena urgent ase, etu jai kena spread kuribi. Because the word of God is to save the world. Etu kotha tu urgent ase. Etu karne, etu first apuni kuribi de koi kena tai ke koa ase. The cost in this second person is to leave our earthly wants and riches and come now to follow Jesus. Jisu Krista laga message yate dia tu ekdam urgent etu dia ase. Urgent etu dia tu tai jai kena wapas jaise koile tai laga family laga inheritance tu tai pabole ase, property tu pabole ase, etu property tu chari kena jabo na, etu Jisu Krista logot jabo na, etu tu jai kena lobo, tai majo te thaki jaise. Half hearted. Etu manu saise koile duniya te laga khushi aro duniya laga tolob khan, duniya laga paria sob tu lobole mon, privilege khan tu lobole mon. On the other side, heavenly kingdom bi lobole mon, spiritual bi lobole mon, Isor laga bi lobole mon. Ama khan yate eki logo bhabna kuribole mon ase. Matthew 6:24 para koa ase, "But we cannot serve two masters. Ami laga bhabana te ahi jaise, etu sal laga Good Friday te, Good Friday message prepare kure time te. I reason myself why Jesus died so early. Jisu Krista tu 3.5 years, something like that. 3.5 years, 3 to 3.5 years hi ministry, main ministry tu kuri kena muri jaise koise. Tai 20, 30 years nishina aro ministry kuri kena country, country alag jaise koile bhal nohoi. Ituye ami bhabana kuri thakise. But I came to the conclusion that salvation comes through the cross. Tai muria opor te itu salvation baja message tu hobole ase complete. Itu karne tai itu message tu complete kuribole karne he died very urgent. Itu message tu Jerusalem ekla nohoi, Israel te ekla nohoi, Middle East ekla nohoi, to the ends of the world janibole ase. And the message of his crucifixion, the saving act, and the grace of God tate complete kuri dia laga message tu itu crucifixion tai muria piche te fast jabole laga ase. I just came to that conclusion myself. Itu message tu Jisu Krista second person log kuria tu, what he wanted to convey is that the message of the cross and to save the lost was very, very urgent. Third person, ami khan yate log kuria tu, he volunteers. Third person tu Jisu Krista laga communication, itu tai interaction kuria tu dikhi kena third person tu ahishe. "Lord, I want to follow you. Ami apuni laga piche kuribole mon ase. Lord, I will follow you, but first let me go and bid farewell who are in my house." Ama laga family te jai kena bye bye, goodbye kobole time homai ami ke dibi. Itu piche te ami apuni laga piche te kuribo ko ase. The third person volunteers to follow Christ. Itu manu example ama khan. Itu person saishe koile youth khan laga life yad ahi jai. Youth khan laga life. Youth time te, jawan time te, paria time te, ami ki kuribole mon ase, kuria piche te, sal bishi ase, piche te church bisaribo, piche te kam bhal bisaribo, Isor piche te bisaribo, bhabana bishi thake ami khan. Itu manu tu itu laga bhabana thakishe. Itu laga bhabana lui kena ahishe. "I will do what I want first." Ami ki mon te ase, itu first tu khushi kuribo, itu piche te Isor logote jabo. Itu laga bhabana lui kena ahishe. Ami khan Luke chapter 14 verse 25 following te saishe koile, Jisu Krista para inika hekai de ama khan ke. "If you want to follow me, you must hate your father and your mother and your brothers and your sisters and even your own life," koishe. Bujibole bishi tan. Itu Jisu Krista logote piche kuria tu bujibole bishi tan itu khan. How can I hate my parents? How can I hate my brothers and sisters? Tai laga piche te ahibi koile itu khan hate kuribi ko ase. Itu Jisu Krista laga matlab tu ki ase? Bible te ami khan commentary para bhal para sai jaishe koile, this is an hyperbole expression. An hyperbole expression tu a higher degree of explaining something. To Jisu Krista para yate matlab kobole mon thake to hate your parents koa to itu Greek para thik para itu word hate to study kurishe koile itu to ghin lagibi koa nohoi. Enmity laga koa nohoi itu. Hoile bi yate Greek laga ami khan sai jaishe koile, language sai jaishe koile, he mean to say love less. Love less koa ase. Devotion komti kuribi alop. Mane ami devotion bishi dibi, tai khan ke alop komti kuribi, itu matlab ase. Hate your brothers and sisters and your parents koa to. Still then, bujibole bishi tan. Maiki hodai thake, family hodai thake, keneka ghin lagibo? Ami laga maiki, ami karni, ami laga bacha karni iman sacrifice kuri ase. Keneka tai ke ami laga morom tu komti kuribo? Itu bujibole bishi tan. Hoile bi, Itu laga message ami ke strike kure tu. Some years back, some years back, ami khan yate NMM laga mission conference thakishe. NMM laga mission conference Daba Church te thakishe. Dimapur Ao Baptist Aroko te church te. Ekta fellowship, ekta evening worship te jai kena huni thakia time te missionary ekta, NMM laga missionary ekta para ahi kena testimony koishe. Ahi kena tai para testimony koa time te he said this testimony which really touched me. Aro itu laga passage to ami yad kuribole ahi jaise. Itu laga passage to moi buji paise. Khara kuri kena testimony koi thakishe. Ekdam Hindu dominated area te, RSS dominated area te jai kena kam kuri ase koishe. To enika kam kuria thakia homai te kunba convert kuribole parishe. Kunba Jisu Krista ke lui kena ahibole parishe koishe tai. To enika kuria homai te, itu khan tu notun ase, bacha nishina ase, faith te, baby nishina ase, bhal para care kuribo lage, protect kuribo lage, kile koile itu alag religion para tai khan ke lui jabole aru try kuri ase. They needed protection. They needed to be fed with the word of God now and then. Itu laga homai te, bosti para phone ahishe, khobor ahishe. Missionary, apuni laga baba morishe de, apuni funeral karne joldi ahibole lagibo. Tai ke enika phone kurishe, majo te phasi jaise tai to. Ama itu chari kena jaise koile kali, kali nohoi kena itu next hour ki hobo najane. Aro ami najaise koile bi itu ami laga baba ase. Sal iman eki logot thakishe aro last te tai ke sai kena charibole naparia to mon dukh bishi hoi jaise etu missionary to. To enika hoi jai homa time te tai decide kurishe, "My father, moi duijon heaven te log kuribo aro aji ami funeral ahibo naparibo." The man prayed that prayer. Aro tai khobor dise koise, "Moi ahibo naparibo de. Apni khan hi funeral tu lui jabi." This passage struck me. Itu missionary para itu laga kisa koa time te. "Love less your family members and love me more." Kile koile ama khan itu dunia, itu ki thaki ase, itu tu permanent nohoi. One day, ama khan sob permanent jaga jai kena thaki bole ase. Last te Jisu Krista para verse 62 te itu para conclude kurishe tai. Jesus said to him, "No one, having put his hand to the plow and looking back, is fit for the kingdom of God." Kam kuribole pharwa ekta logote thuri kena ready kurishe koile, nohoile bi itu kam kuria laga plow opor te itu ready kurishe koile, aro piche nasabi de. Apuni piche te saishe koile, ja laga kotha nohoi, sa ekla koa ase yate. If you look back, you are not fit for the kingdom of God. Isor laga kotha itu ama khan koa ase. Ami khan eki logo bhabana kuribole mon ase. Was Jesus able to find a genuine disciple? Jisu Krista tu ite tinjon ahi kena log kuria homai te genuine disciple tu paise na nai? Kun bi pa nai. Jisu Krista explain kuria homai te, no one was ready to follow him. Tai para dukh hobo de, ami loga piche kurile inika inika hobo de, koa piche te, itu cost tu bukhiwole mon thakia nai. Itu burden tu bukhiwole mon thakia nai. Today, ami khan eki logo bhabana kuribole mon thakia tu, Christianity and discipleship is that we want to follow Christ, we want to do mission, we want to do ministry in our own hands, in our own goals, in our own vision. Aji itu bishi dikhi ja ase ama khan. Jisu Krista para bisaria tu, itia ahi kena serve kuribole, itia ahi kena sacrifice kuribole, itia ahi kena apuni khushi wala tu give up kuri kena tai laga kam kun kuribole ready ase, itu bisari kena ahi ase. Jodi aji Jisu Krista yate inika ahishe koile, Dimapur town te Naga manu laga te inika ahishe koile, pabo na nai? I still doubt. Ama khan itu eki logo bhabana kuribole mon ase. Etu tinjon manu tu Jisu Krista najania nohoi de. These three person, they knew who was Jesus. They recognized that he was the Messiah. He was the Savior. Miracle kuri ase, asorit kam kuri ase, manu bimar bhal ho ase, manu shanti pa ase. Etu tinjon manu bi etu dikhi dikhise, etu buji thakise. Ignorant thakia nohoi. They knew it. Jani thakise. Hoile bi tai khan laga piche, Jisu Krista laga aro tai laga disciples khan logo piche jabole mon thakia nai. Because they were not ready for the cost. The cost is undivided service. The cost is the sacrifice of our comforts. The cost is to give up our dearest things. Etu tinta tu, etu tinjon manu para aji ama khan bujibole pare ase. Three of them did not have that conscious need in their heart for a savior. Etu karne etu follow kuribole paria nai. We cannot understand Christian life ama khan laga needs opor para. Ama khan laga goal opor para, vision opor para, Isor laga kam aro tai laga rasta tu bujibole naparibo de. Ama khan eki logo bhabana kuribole mon ase. When do we seek God? Ketia Isor bisare ama khan? We seek God in the times of our hardest period. Ama khan ketia ki lobole mon ase, etu ulaise koile. Ama laga gaon te dukh ahise koile. Ama laga family te dukh ahise koile, that is the most ama spend kure time Isor ke. The most time that I spend is when I have my needs. Itu laga problem ama khan logote ahi ase. Itu laga problem ama khan yate face kuri ase. Ama khan eki logo bhabna kuribole mon ase. Discipleship tu cost ase. Tai laga piche kuribole tu cost ase de, instead of profit. That is why bhal time te tu pahuri thakibo, hoile bi bia homai ahise koile tai ke bisari jai. Itu eki logo ama khan reason kuribole mon ase. Christian life has a cost. Discipleship comes with a cost. Ama khan itu ready ase na nai cost to? Ami laga life te, amni laga life te alag alag cost thakibo, demand kura to. Itu ama khan eki logo reason kuribole mon ase. Aji NMM para topic dise, one flame, one mission. Ekta flame, ekta mission kuribi ko ase. Hoile bi itu tinjon manu nishina thakise koile, alag, alag, alag thakise koile, itu flame tu kineka ekta hobo? Alag, alag thakise koile, itu jui tu kineka dangor hobo? Poila laga sal te nohoi kena aji laga ami khan laga times te Christian manu khan thakibole tu bishi tan tan hoi ja ase. Aro enika homai te ama khan alag alag hoi jaise koile ama khan defeat kuribole, ama khan haribole bishi chances ase. Hoile bi ama khan ekta call, ekta mission thaki kena osor te ahise koile, etu flame tu dangor hobole ase. Etu flame dangor hoise koile ama khan jitibole ase. But if we have different goals, different missions, how can we have one big flame? Itu genuine discipleship tu ami khan reason kuribole mon. Jisu Krista tu genuine discipleship, disciples khan bisari kena ahia tu pa nai. To aji ami khan tu bishi sal Christian hoi kena ase. When I was born, I was born a Christian. Apuni bi enikai hoise ola. Ekdam bura khan nohoise koile bishi ola. So many Nagas are born Christian. Etu karne ama khan etu discipleship tu bishi bujibole na pare. Discipleship tu bishi na bujia karne aji ama khan churches khan nohile bi ama khan laga bisas tu bhangi bhangi ja ase. Churches te, Christian ministry te, mission field te, ama khan Christian khan tu jai kena mon namile hoi ja ase. I reason this. Ami etu bhabana kuri thake. I used to think this a lot. Ama khan Nagaland te nijor tribal church, local church bi sufficient ase. Hoile bi ministry alag alag enika mushrooming hua ase. Prayer center khan alag alag mushrooming hua ase. Na, ami tai khan ke condemn kuria nohoi. Some are very genuine. Hoile bi ami etu bhabana kuri thake. Why don't these churches, these centers, jai kena Christian manu nohoa laga jaga te, kile nakuri kena Christian jaga te kile enika mushrooming hua ase? Ami etu hi bhabana kuri thake, etu hi reason kuri thake. Etu room te etu light kiman julai kena ase, this is sufficient for us to see one another. Etu opor te light tu bishi hoi jaise koile, when light is too much, it blinds us. Ama khan Christian manu aji enika hoi ja ase. Kuntu tu ki ase na bujia tu, because there is too much light in our own kitchens and in our own lights that is blinding us. Etu blind kuri ase ama khan ke. Etu ama khan eki logo bujibole mon ase. There is a quotation, quotation ekta enika ase, ekjon manu para koa laga. "The test of Christianity is not loving Jesus, but loving Judas." Christian manu khan ke test kuria toh hosa apni Christian ase na nai nohoi toh Jisu Krista kiman morom kure etu opor te nohoi. Hoile bi Judas Iscariot khan nishina ke kiman morom kure tate para jane de ko ase. Etu quotation para ami duita ama khan eki logo bhabana kuribole mon ase. We want to think two things here. First, the cost of Christianity is not trying to show how much we love Christ, but how much we should distance ourselves from Judas. Judas laga behavior, Judas laga kam para kiman distance kuribole pare, etu ama khan Isor ke morom kuria discipleship tu tate para bujibole pare. Second, ami khan eki logo bhabana kuribole mon thakia tu, the ministry and the mission of the church is to love people like Judas, but distancing ourselves from the behavior of Judas. Etu ama khan eki logo bhabana kuribole mon ase. Aro ami khan as Christians, as born Christians, ama khan nijor reason kuribole, bhabana kuribole mon thakia toh, etu passage te aji Jisu Krista para ki koa ase? Isor ki communication, interaction kuri thakishe? Etu khan reason kuri kena, shall we all reason ourselves, am I a disciple? Ami disciple ekta ase na nai? Etu ama khan reason kuribole mon ase. If we are a disciple, ama khan next question hudibole mon tu, is this word my way of life and my guide? Age te ami para koa nishina Judaism te discipleship tu a way of life loa khan ase. Etu karne if we are disciples, etu loa ase na nai? Jesus to ama la teacher ase na nai? Etu eki logo bhabana kuribole mon ase. The key to have one big flame, the key to have one big flame is to obey the word. Is to obey the word. Eneka hoile ama khan ekta vision hobo, ekta goal thakibo. Last te ami laga sermon ami yate para conclude kuribole mon ase. Ami laga sermon yate para itu line para conclude kuribole mon ase. If Christ is the most important business in our life, if Christ is the most important business in our life, then everything else in life should yield, surrender, and give into it. Ama khan laga life te itu Jisu Krista to sobse important ase koile, alag sob tu itu important hola to kinika bhal kuribo, itu te thalibole lage. Tate ami laga sermon to ses kuribole mon ase. I want to say thank you very much and may God bless each one of us. Aro itu church leading from the pastor, Reverend Tritong, a very jolly, a very humble and a simple man. Tai laga leadership opor te church bishi khara kura itu dikhi kena ami bi bishi encourage hoise, ama khan laga church bishi, bishi bless hoise. May God bless the church leadership, the pastoral team, aro yate believers kiman ase. Apni khan sob ekta goal, ekta vision opor te khara kuri kena, yate para manu ke example kuri kena, tai laga naam mehema nahia tok bhal para kuri thaki bole apni khan ke bless kuribi de koi kena itu janai di ase. And I want to say once again thank you on behalf of ama khan association and as well Pochury Baptist Church Dimapur. I want to say a short prayer for the church and I want to conclude from here. Pratna kuri ase de ami. Loving God, I want to say thank you very much for this time to come and share your word to your